Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ kä nɛy tin liɛŋ thoŋ Nuäärä. Tɛkɛ message mi go̱o̱r ɔ banɛ nyuak kɛɛl mi deri lɔar gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, deri go̱o̱r ɔ gɔaa nɔ deri liŋ ma kä deri yɛ share kɛ nɛy tin dɔ̱ŋ ci ma ma̱a̱th nikä. Message in go̱o̱r ɔ banɛ nyuak mi ci lɔcdä nhɔk kä Naath Sport and Culture Peace Tournament in ŋa̱r kɛ kä Jubɛ. Min ci gaat Nuäär nööŋ kɛɛl kɛ te nɛɛn te ca car tɔ in ɣöö ba kur ŋa̱r kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ ce̱tkɛ min la lat kɛ ni wän. Min kualɛ nhɔk in ɣöö dee nyuak kɛ kɔn rɛydɛ. Ɣöö wä kɔn kä state in la yɔ̱ŋ kɔn wä jɔɔy thi̱n kɔn Nuääri kɛ ɣöö ɛn a wec tɛkɛ yɔ̱ŋ tin diaal la tuɔkɛ. La ka tok nɛy ti nyuɔth jɛ gɔaa ni ɣöö la raan a bä i̱ diɛl gua̱a̱th in te thi̱n. Mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci wec cɛ pɛn. Bɛ go̱r gɔaa ni bɛ du wec bɛ kap ɛ la jɛn. Bi nɛy diaal in kɔ̱kiɛn a gɔw wäthkiɛn bä bikɛ rɔɔdiɛn mat thi̱n kɛ ɣöö bikɛ ɣör ka̱n kɛ min ca tok ɛ yɔ̱ŋdiɛn. Min dee kulɛ lar kɔn ɛ ɣöö Nuäär mi cɛ car lät mi jiäk ca dualɛ. Cɛ tekɛ wäth kɛl mi la duec pi̱i̱ kɛɛc kä kɛ Nuääri. Mi ci jɔɔc ɛ gɔaa nɔ ci kɔt kɛ riey nhial ɛ jɛn ɛ bɛ kä Jubɛ. Mɛ ci riey jiɛɛn ɛ cɛ tɛm mi ciɛ wä gäy nhial cɛ go̱r ba luɔc piny. Ruac kɛ captain ɛ ɣöö mi dee rɔɔd lot dee riey nyuur kɛ ɣöö dee ŋä ka̱m piny. Ni mi dee lɛ wä jal kɛ thurbil. Mi a ram mi jɔɔc dee wä Jubɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ mi ci riey tɛth piny ci rɔɔd lot mëë cɛ cop kä Jubɛ ci ruac mɔ cɛ lɛn. Min tiɛm kɔn rɛy ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɣöö ala Nuäär mi cɛ car bɛ yar. La go̱o̱rɛ jɛ bɛ yar gua̱a̱th bɛ nan puc gua̱a̱th kum mi ca go̱l te kumɛ kɛɛliw tɛ thi̱n. A duŋni ɣöö Nuäär mi cɛ lath rɛy car dee ɣöö nɛmɛ bɛ yar. La päl a gɔɔydɛ ɛ bɛ yar. Min ŋa̱cɛ ɣöö min if it is possible dee ŋa̱r rɛy ria̱c nhial dee ŋa̱cɛ ɣöö a thilɛ mi dee tuɔɔk kɛ ɣöö rɛy ria̱c nhial thɔŋ mi cäŋ ɣöö wäth Nuääri la go̱o̱r ɣöö dee luɔc piny. Kɛ thɔŋ mi thilɛ la thilɛ car kä ɣöö diri mi jiɛɛl la te ni car tëëk thi̱n kä ruaadɛ. Duŋni ɣöö min ɛ piɛl nan cäŋ min yin jɛ kɛ mɛy. Min dee tiɛm kɔn thi̱n kɔn i̱ tin guic kɔn ni kä pan tin wäk thi̱n. Ma ni tin ku post kä social media kɛ tin diaal lat kɛn kɛ. Min go̱o̱r kɔn ɛ ban lath rɛy car dan kɛ nhiam. Ɣöö gua̱a̱th dan cikɛ wä thi̱n mani political leaders ni tin ŋa̱th kɛ kä parliament kä wecdan kä South Sudan. Tekɛ thi̱n guic kɛn kɛ wäär kɛn cäŋ däär. La stage ni tin canɛ cop thi̱n kä nɔk a ɣɔt in banɛ wä thi̱n. La nyuuth jɛ gɔaa ni ɣöö bi lɔc pan kiɛ ram mi ciɛ go̱o̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r yar. A lɔc a wä jiɛk bɛ go̱o̱r gɔaa bɛ duɔ̱ɔ̱r yar cɛ dee wek kɛ wä nhiam. Dee kɔn lim a kɔn Nuääri kä mi lät kɔnɛ tin ŋa̱c kɛ mi gɔaa kɛnɛ mi jiɛk. Ɣöö den rɔ̱dan com ɛlɔ̱ŋ kä tin pan kɔn kɛ. Ndu mi cɛ joc ca i̱ joc wi̱i̱du mi ti thi̱n kä kɔŋ ti ti thi̱n. Go̱rɛ bi rɔɔdu mat wi̱i̱ in dɔ̱diɛn. A diri pan bä. A the Nuɛr mi ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa nɔ ca tim du ca joc kɛ go̱r kɔn ɔ bi du nan bɛ gɔaa ma nɛ kɔn tin ci ben tin di̱t tin ŋa̱ckɛ. Tin ca tournament mɔ ca bi guic ɛ kɛn. Kä cɛ pɛn gua̱thde dee kä wä luɔth ɛlɔ̱ŋ kä parliament. Ko 63 tribe tin ci duɔth kiɛ wi̱i̱ ti 66 tin ci duɔth. Tin guɛc kɛ min lät kɔnɛ ci lɔ jɛn tɛth kɛ den tekɛ mat ɛndan. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ mi ci Nuäär mat la tɛk mi la positive mi gɔaa mi la rɔɔd mi bɛ raar. Nɛmɛ kɛl mi di tiɛm kɔn ɣöö den ɛ tit kä den ɛ lik mɔ den ɛ jɛ yop. Amäni mi ci lik mɔ cɛ thok. Kɛ kɔr likä nɛmɛ bɛ jɔɔc gɔaa nɔ banɛ respect banɛ jɛ gɛɛny. Ni kä ni tin la leaders tin te kä kumä kä kɔn. Ama players tin pan kɔn kɛ tin te kä kur tin ŋar kä kur. Derɛ jɔɔc gɔaa nɔ kä ni tin la best players bä dee wei kɛ South Sudan derɛ yin tek nin kɛ kuidiɛn kɛ dee thaŋkiɛn cal kä national team. Duŋdɛ ɣöö mi kän kɔn duŋ nan guir a gɔaa kän thɔk kɛ mal. Derɛ ti ŋuan derɛ kɛ yar kä players ni. Ni kä political leaders tin ci ben tin ca kɔn bä pan tin ci ben kä piɛl ca kɔn ŋa̱th in ɣöö mi lat kä gaat ti tiani ca car dee wek kɛ wä nhiam derɛ gɔaa. Ci raan ɛ go̱o̱r ɛ gɔaa bɛ office dɛ bɛ ba̱ny piny gua̱a̱m ɛ gɔaa mi tɛk security dɛ mi gɔaa thi̱n. Ɛ cɛ bi nyuur. Ala trust diɛn ɛmɛ go̱o̱r jɛ gɔaa nɔ dee kɔn ɛ tit kä dee kɔn ɛ yop ɛ gɔaa kä kɔn i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. As a Nuɛri in general ci man i̱ ti la committee tin la̱t kɛ management. Go̱o̱r jɛ gɔaa nɔ ɛn raan mi la Nuɛr cu jɛ go̱o̱r gɔaa nɔ tɛk mi jiɛɛk mi dee tuɔɔk kɛ kui̱du. Wërɛ la pan ɛ puc ɛ lɔcdu tɛth ce̱tkɛ ta̱a̱ nan go̱o̱r dee tim di win kɛ jɛ. Duundɛ mi cɛ jɔɔc gɔaa nɔ ci ŋuɔ̱t kurɛ kä cɛ kɔn woc kä piɛl. Can ŋuɔ̱t kurɛ kä can ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ piɛl a thok kɛ mal kiɛ tournament in ca tok kä Jubɛ. Nɛmɛ bɛ kɔn nyoth kä bɛ lo̱o̱dan bɛ nyoth bä ɣöö mi tɛk kɛl mi can mat piny thil ram kɛl bɛ dee däk. Kɛ ɣöö mi ca mat piny Nuäär da̱ŋ 5 kɛnɛ Nuäär da̱ŋ 10 kiɛ bä kɛl te ca mat piny nɔ. Ɛ duun Nuäär ti thousand cäŋ ci te thi̱n. Kä ca car ɛ kɛn i̱ da̱ŋ 5 ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ la cɔl ɛ duundu. Cu i̱ go̱o̱r ɛ gɔaa ni ɣöö bi yar. Ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee kɔn lat mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ li̱ŋni tin la ŋa̱r kɔn ni wän ni kä kɛmni kɛnɛ gua̱th diaal ɛn kɔ̱kiɛn. La tuɔɔk ɛ gɔaa ni ɣöö mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö dee ni cop kä ɣöö dee ni duundan conclude. Derɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö dee yar. Kä ɛ duundan kɔn diaal. Min ca naŋ wec ɛ run kiɛ mɔlä ba wä kɛŋ ni Nuäär kɛ jɛ. Mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci jiɛɛn ciëndun kiɛ ci jiɛɛn dhɔrun la wir cuŋni la Nuäär. Bi rom kɛ döör in kɔ̱kiɛn mi cäŋ wec kɛl naŋ kɔn ca naŋ cuɔ̱ŋ kɔɔr ɛ run a dhɛ Nuääri kɔn diaal. Nɛmɛ dee nyuɔth kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö kä gua̱th ni tin la ŋɔaani a wä jiääk thi̱n kä kɔn. Canɛ nyuɔth ɛ gɔaa ni ɣöö te kɔn kɛ lua̱ŋ a cäŋ ni lik South Sudan dee kɔn ɛ kɔn dak. Kɛ ɣöö canɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ canɛ yi̱ŋ tuɔ̱ɔ̱n naath ŋa̱c jɛ la ka wä gɔaani wän ce̱tkɛ ta̱a̱n canɛ kɛ tuɔɔk kɛ kɛ. Ŋa̱c jɛ la tha̱a̱ŋkiɛn jiäk bä duundɛ ɣöö tiɛm kɔn ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö den mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Den ɛ tit alɔ̱ŋ alɔ̱ŋ alɔ̱ŋ. La pan kɛnɛ ni diaal in kɔ̱kiɛn. Lat kɛn ruaacni ti nyin ŋuan. Duundɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛn ŋa̱cä jɛ kɛ jɛ. Ɛ mi ci kɔn nööŋ kɛɛl kä jɛn the right time in dee kɔn yop kɛ jɛ. Derɛ pɛn guäthdɛ. Ɣöö thank you. Share kɛ mäthni kutin kɔ̱kiɛn mi tɛk mi ci nhɔk rɛydɛ message ɛmɛ. Mi guic yɛ cɛ guɛl kɛ car bä in ɛn wei palɛ. Ce̱tkɛ ta̱a̱n deri ɛ go̱r deri ɛ päl kɛ jɛ. Ya, but ca nhɔk gɔaa ni ɣöö dee kɔn mat car mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn ɣöö ɛ duun nan ɛmɔ a wä gɔaa. Tekɛ positive impact mi te rɛydɛ in future. Thank you.